may saat umaya at di magkapayak ka kung sunat na sugat ay asimbiyo awanin diragsa kinadagsang gasa nas nebanen ipegan agabuke na yan naulpit na ranggas tiin paay mo kaniya nakakaasya-ayak awan makatulang tas may saak tumataya adi makapayak ka usunat na sugat ay asipyaw awaga awanin diragsak kinadagsang gasak nas nebanen ipegan agatuginaya naulpit nga ranggas tiin paay mo kaniya tenga tibay-bay pinanawang daytoy marigida ay asilang tupay puso di magirumen nagsangga sa tatang awan ng alak iti manamnama agatugen naulpit na ranggas tiin paayong kaya tenga di bay-bay pinanawang daytoy marigrida ay asiyang tupay puso di mayrurumen nagsangga sa tatang awan ng alak iti manamnama agapugen kaya naulpit na ranggas tiin paay mo kaya marigrida ay asiyang tupay puso di mayrumen nagsangga sa tatang awan ng alak iti anamnama agapugen kaya naulpit na ranggas tiin paay mo kaniya tenga ibay-bay pinanawang daytoy marigrida ay asiyang tupay puso di mailumen nagsangga sa tatang awan ng alak itin anamnama agapugen kaya naulpit na ranggas tiin paay mo kaniya